Lai Siangtho kidemna lam paito ni in ah, Lai Siangtho dem dih pen sam ni in ah, mat pia dihte zong hiah a mai-ah nong na tutsak le uh cin maw, mat pia dih teng in mat nong na piaksak un la le a mat teng na gawmsak pah in, letsong piakna tawh zom suak pah leng letsong piakna pen siapa in hong zom dih maw. Tun Lai Siangtho a dem dih Nu Mang, amah a sam hi pah ni. Paunak a lian 31, a neu 10 pan 31, a thulu zi hoih pahtawina, a neu 10. Zi hoih in suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A neu 11. A pasal in muang mahmah a, a innsung uh ah an nek kitasam ngei lo uh hi. A neu 12. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. A neu 13. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. A neu 14. Amah in sumbukte vanpua tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. A neu 15. A neu 15. Phalvak tungin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawlin a nasem numeite sep ding teng vaihawmsak hi. A neu 16. Amah in leitang hoih penpen zong a, a thalawhsa sum tawh a lenggui lo ding lei hi. A neu 17. A niksing tenin a puanban zial a, thalawp takin a na sem hi. A neu 18. Amah in a nasepte a manphatna thei a, zankim zankhang dongin a meivak mit lo hi. A neu 19. Amah in a khaukhekin a puan ding khui gantawm hi. A neu 20. A zawng mite tungah amah cing a, a cimawh mite tungah huhna pia hi. A neu 21. A innkuan bup un puanlum guan zo ahih manin phalbi tun ding lunghimawh lo hi. A neu 22. Amah in a puan ding khui tawmin saya dial puansan vive silh zo hi. A neu 23. A pasal thukhen upate lakah a tut ciangin mite lakah a kizahtak hi. A neu 24. Amah in puan khui-in kawnggakte zong bawl a, sumbukte tungah tuate zuak hi. A neu 25. Amah a thahatin zong kizahtak a, mailam hun a ding a lungpatau lo hi. A neu 26. Amah in pilna tawh thu gen a, kamkhum takin pau hiathiat hi. A neu 27. Amah in a innkuan sung kisapna teng sem a, a tawntungin manlah den hi. A neu 28. A tate in amah it uh a, a pasal in zong pakta mahmah a. A neu 29. Zi hoih tampi omte hangin nang kana hoih kuamah om kei, ci-in phat hi. A neu 30. Ngaihbanna in zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa zahtak numei in a phattak khat ahi hi. A neu 31. A sepna khempeuh hangin amah phat un, mi khempeuh in a zahtak dingin a kilawm ahi hi. Paunak a lian 31, a neu 10 pan 31. Lungdam.